sampe ena woko wo man sesa so ntia ntia ma ye ho kire pa yemba yenkora wo ko mu wo ho kire wo pa na abusuafo ni pa yate ne kase eyora Ibrahim Wahab woye committee unit committee chairman ewo asikentia ewo eye ahafo ano south west mensimu wo asante mantam no emu na yentu ansam ne so na yenko yanim wo hina no ewo inkwanta kase wo wasa amanfi west mensimu wo atoya mantemu ya nana amwaku otoso emieno na no de nsem bi ato empanyimfu anim se enei enyema bi kwaso ewo ne mpatamu wono ma se wo amfana no antum no amfana ne yansifo mo ebejinsem NSA was a get fund project bi ewo mpatamu wono mo a no mo eye empanyimfu ahyase da na nso so mo bewie pa ma no adi dwuma ewo se die na empanyimfu atimi ama ne ma akwaso no eno akoye boachi bidin eno watu aso akire mu ese we no eye edan ena omusi ade ama sukufo enkomutimi si wie ya ebeboa pa na adesuafo no so nya baabi atena esua de ama kirekerefo nso atimi atena se akire onade ede wonto asi akonwa so na nso ene ye niam be no mu hu ho wo se sa get fund project yi aka nwura mu aka nsinsemu ese kurampo no chese nwura na agi aboso a enya asamketo ne senti wo ka de akire mpanyifo se so mu refia sa get fund project no mo sha ase so mu esi suku dan de ama adehye mo ewo nkwantakase no ewo wasa amanfi west no wo mo makeka mo ho no mu nwie sade be ya but ayentu o mo de share dan ni sie ase no eno so ebetimi awie mu epeye na nansam ento aso enie school time otomoni ya jama gombe otomoni se esro ha kakra bia mobeho sa school time me ba ko ma re assist je ko sa wa sa the district assembly MC get fund project yan ko ho ya de tu de ko court sa ta me ji me kasa wa sa that na be ji school na we se si ho no via petrepé e da so si ho obi ho kom we then japade bia o we so ko school entire no anything yet to have ya bre school plan and buy no atom and then sisi a jenya wa buy school down ya mama ya no ya tioko ya timo yes akwa na sama ya kora mpp ni ho obetire mo mama dia mama ya cement the crowd to me about 200 basa ya budget ya mama ya iron sheet and the mama about 20 basa ya budget we say school down also then you come here to your jijin to blank account plan ni pre kaka ona bo ko fi asante asaba mi ko ya lo oba ya 2020 and the plan no account plan of blind Nana amuaku otoso emienu eyo hene wo nkwanta kase eno ewo amanfi wasa amanfi west mansin mu wo atoye mantam emu no de adesrade eto mpanyimfo anim se wasra won pa sa suku dan no mo ehya ase no mo mu sa de ebeya mo bewie na ehon nsam so atimi akọ nanim na ye kọ enkrampupuni mantemu ene sai wukopie mu ewo eye Galilea MA Primary Basic School yesi contractor was see 6 unit classroom block no wakoton credo e de akoto classroom nim adan ya edan no see ya no ebesi ne enya de se aban no atwa sika no enka ye 400,000 Ghana cedis no ede amano ne senti de obetimi aya ne se wo beto dan nim na ena no dan ya se wakoka adesuafo ene akyerɛkyerɛfo ni nyina agu abonten adan ya wo se aban ntwa ne kanwie nti omamotena mu kyerɛ ade asua de a enyajie na yese na anokura na nkuwa kwatumo ena MC ya wono ewo empatamu ho yewra eye Joseph Ayani ga South ai ena ono so ede nsam tu dwa kyerɛ mu sɛ wasra no wa wanhwɛ no wankwatumu wasra no enkyɛ sika ne beba opanyi kyerɛ mu a wahwɛ ani mu nya de sɛ MC yo no egyina mu ade ma de hye wo ga South assembly ho no wo tua sika no ede ama no wo se na watwe mienu no wo hye no nso besi sa brain one ten kantina de waso wo ya ne so kwakwatumu na empanyifo
wahu se ensam no awaka no na ni bresam na momanya agoro bi na odie adwumaku aye kon masam yi Geos Anointing Limited wo mo na si sa school dan no de ma adesuafo ya wo kiremu se abade ne ka wo si school dan 2017 wo sha ase wo wie 2018 wo de afe pepepe na si sa ase unit classroom block no de ma adesuafo na nso be si nne 2024 mu ne awei sika boti akamu 400,000 Ghana cedis enya de se abano atua ade ama no ntika no akamu no wo se na kafo so twe no enya asam ketu akora wo de bra Facebook wo na we no ayara ho sama sa ye efa ba bi no se aya silio se de yo menhya dan hu madam na afa ne plastic chair no ayasesa ne books agu na chi na acha se yadidi na chi ya ne sa ene ya ka adesuafo ni nyina so agu abonten fa bag ye na ukofie no wonsam ene wo Facebook wan tu de be sha de se yi madam afa ne plastic chair na enkura no so asesa madam lesson notes no na mo didi na chie na wo mo afa mo school bag ya dan ya contractor simum pie we de si famna menje ma twede ni bia wo mo abetu mpununim wo de nkredo aboyi bembem tele en wo de abetu mu a wo kire se won pene emma adesuafo no entina si ensua de sanse aban de ne ka etie kwoti se aban betua sika botin akamu 400,000 Ghana cedis no de ama no nya de se wo bia nkredo no ama adesuafo no ene holiday yapon hwemliko bidie wonya yanka ya me school ne kro de bia nka yema holiday nka de bia yema to dan mu ebusua de bra Facebook wona be hwe na nipa kasa de masa company Geos Anointing Limited ra Christopher Newman woni Akoma news a twetwe nkomo a kire mu se eni ama no economy ni nyi ho nti na ama matu sa anamowe Magdalena school was again they could sit down it's as Geos Anointing Company Limited no ya ye juma since 2017 your family year 2018 every project no till now your team by nan kan yo until no you ask ba se be kusino ebi ka ba da early October ni me ba e be kusino and I get from my 2 weeks till now your team nka the corner brass na mo de ye until no nya be pa ba e be kusino down now do you know what be na other line inside your ba you know asem kan yes no no se me ye bi ko se me no 22 cities and then some of them go say echo high na 100 and something cities until if you buy couple or the account or the can be na dey say GSika yeah ya boka ya ji ya boss you feel me the company you feel me it's a baby you buy ya you go see your closest school you say school you go see and your closest school you actually say abangi is academy na ya be Kasus na school for no amakodi abusuafo ani anu no ora Christopher Newman na kasa edema adwumaku efre won say Geos Anointing Limited na chasomo akoto Galilea basic school ni mu wo mo de nkredo aboyi bembem atela na mo de akoto no de kwahye ato aso se wa yefo be yawo na abekwa akobu nkredo na ni de ene ye wo chi omo be ya mo di sisu a wonom ebetwa na yemfri nkrampumpuni mantem na yamra yankasa ye diemu yempesua so ya asokwa na ubepie mu wa asokwa ase ya National Commission for Civic Education ne nkrabata wa hampanyifo wo mo de dwumadie shrunku bi ahyehye so a enya asem ketwa enra dan wo de hyehye so parliamentary candidates dialogue na ni nyina ne se wo mu a ejina wo abatuo yi emu se wo primary sebedwa akonwa no wo chasa abatuo mpesua yi so no enwo mo eno omo ne omo hia ye edi ye enkasasie na nyina ene se obi a meka ne nsem enkyere ne manfo obi a mekere de wona ni so se nti a yento aba no emfama no ne se nti dwumadie no koso ewo ye mfikire ya press before mo conference wo ho ena dwumadie no ekoso na ensem ne nyina mu no ena yewura Natalia Otwene bo akodua wona ya asokwa municipal director edema NCC yi no wo kire mu se ane wo mu adidwuma no na mo NCC yi for de wo mu ebotaye ene wona ni so ade hunu nti a wode di adwumadie no nyina ne se
Bema parliamentary candidates no akwanya na mo ankasa beto amon sempa ene wona ni suade hunu ade a kire temamufo a wonom ewo empatam ho na etimi aka ho bia menei krampo no womo etimi agina so ato aba no ede ama omo ne santi ena omo tena ase ehun se da bi ewo so omo hye se dwumadie we ya aka ho bi amenra womo di dwumadie no nso etimi akoguo ne nsem o ka bi enie and so I didn't the power of the year NCC parliamentary candidate dialogue on any say. You can say about to issue based. Among for issues are only general so the actual well informed. Into your creative civic platform, Emma, all the parliamentary candidates as municipal. Say among for Mekasa. Now, Ekasa among for so issue based. Into NCC conduct research. Matters of concern to the Ghanaian voter. I didn't know my insia go. Say, a man for Sisano Mansiano, and more ever so many actual about say, and such a Basano Mansiana. You decay education and employment, health, road and infrastructure, agriculture, and economy. In the first session of the dialogue, the Roma parliamentary candidate in Kenya. Now what can when you are doing actually electorate no if you are no busa on question afasa anyo man sia ne ho na almost so eya no nti but I be na say omanfo no be nya word informed na about on e issue based no motimi agina so e dey ato aba e be say about before during after ebe asumdue be peaceful yen ti say bia basabasa ebs asokwa NCC die ye she afenase no ye die team to dry can say together we can build Ghana so get involved and you say bia getting involved in a peaceful way say ye kwakotu yaba na Ghana team afa ntuma pefra na abato no aya asumdue na manfo no enya adwempo bi agina so dia akoto aba na mu no nkoye adwempa basabasa eba adwempa ede ade a ebe butu oman ebeba Ora Natania Ochuneboa eneye NCC Asokwa municipal director na owie ne saa no won se mrahye bedwani ogina mu adema adehye wo Asokwa abatu empasua so ye maame Patricia Apia Jason Pahima no maame atia ne nachi kakra nti wono de adwumadie no wantimi amase na abranti a wono egina mu afi de ama NDC amanyokuo no wa Asokwa ha eye abranti Amo Camel na wono de akoye ene wo kiremu se wono de waba no bai so obani ye wo ka de a kire omanfo mo ewo Tamuo, and as Asokwa Hanum Yinase, Wamontu Abano and Famono, Wamontu Mane Papa John Dramani Mahama, now a bad pet, Asokwa for Mubet de Sanse, Wabayan Nelson and Midwifery College Waha, Wabello B. Amebiaba, a face when you ma would do a beba abebusu say chapo, Ewa Asokwa Mabunu sweat me, and ya be ayen to was repa. Wamontu Mano Sadia Beya, Naniswadi who Cassia Weno, and so a bet me abemo. About where I live, it is even for sure. The mess as command as for 2024. More about 2020 elections. This election, no one is in my feed and seats in the moment. It's really a same mess. Say, Trabani, I'm a done number 2 in the many elections. Many Papa John Dramani Mahama, I don't know about each other. Now, dear Monto Abandon, and we never feel be a Damascus. You deserve a big game changer master. Your first one, see, I didn't nursing and midwifery college, about 2020. I will go as perform a member, maybe as a nursing. We also look at our cry and I talk about it and I will be full be asked for him nursing. Second one, I did from a Camel apprenticeship program. We say maybe be USS, we will USS. And we also have a chance and drivers can become more master and idea moment. The team many MPs come on fan. Eddie Aboa, I'm Vincent says I'm doing a wish I'm making a clean simon. No case can be big account to the partner. But if many we are open. She's got a crown of being here, a just business, and I'm a machine being here. Not all the amount of the age.
Now that third one, I'm from the Camel Care. In December, we will maybe above 40, and generally pressure, and generally diabetes. Many MPs common fund at the top pressure during diabetes and drama. About was from last one, but not the least. I had my friend say, yeah, boss, come on, I'm a security service. We say, if you be a police, if you be a soldier, but you say, I'm not coming to be MP. I mean, this was at least 20 people every year. We from the security service, the police on the park, the soldier on the park, the immigration on the park, the fire service on the park. Not them on the money, I'm in your look. As we say, you say, what the youth for us. And so with this, a lot of people change. Ori Amokamel ena ejina mu adiama NDC amanyokuo no na wa primra sebedwa akonya no ede amomo ewo asokwa abatoɔ empesua eso na yet one some so adiama modia Franca to the National Democratic Congress NDC amanyokuo eyora John Dramani Mahama His Excellency the former president no wode nsam atudwa na wode tudwa ewo ebuakwa north ewo epueman tamnimu en wo kyeremu senya nkropon ya adom no oba bedi akonwa ipaade a en ye wa wadi Ghana sika bia ba bia akodi ko ye bia da fiaba esanse want na ho masa ne mane nkoso won si abawe penso keta asehye proye kan dream die ene kana si chie na ekoso amanfo adi sika papa enti oba pe ene wadi sika die a gina ye esanse ba bia di ko ye no obefe edi aba se yanto ama MPP enfia ban mu a ne beba nye so mo enfia ban mu a one day yete oman mu ne abeka kire se MPP aton Ghana ama esi nyina yempaki ye nyoma nko ezu ebi se wo hwe se nya omo fom abanja padia enya gro asase da ho no mo aton ama omo edan da ho no mo aton ama omo na ka Kwame Nkrumah preso eba President Mills Rawlings preso eba ma preso anke ton no sanka wo beba betubi kata se shane project de aji bebia enya dia o ma penya akofo ado anaba o mia peso mo so ano na ba mo yankasa PDS scandal ebaye America for my is $190 million se enfant to meter ebobo eden bia wo Ghana ha na esiesie ye kan ni asem yese wa obeba be yese adwuma no fa bank guarantee ba mi yankasa etro se yese sa bank guarantee enya no insurance guarantee eno na ma sa PDS kata se share project course no etimi course yankasa yete recording aga bi o tre da ko ene president New Bonti omo kasa woso abusuafo no achi no wode ansam bi tudwa achem se wonyafra banwa ne sekimu a wone Chief Justice Cross abre no woso ebeka bom na omo asi court dan mu no kra foforo kra na sa court dan no ne dwumadi ebedi nyina ne se womo ana ewa ban mu wa ban we penso na omo adi sika nyafunyafo omo awiawie sika no emra no omo bedie se de se na efata ne no atimi ayense na ho ede ama foforo no kira bi no obi so ankwa di sika kro no abi na bibia so atimi akọ enkan na enema so atimi akọyie pa ede ama obia ma bibia so atimi aye comment yera John Dramani Mahama esa de bitu aso a na o kyeremu se ene ye wadi sika nko ade a ene obefia ba na afen so no court no so de obenya si na osi so de a ene wa wadi sika bia so no wadi sika bia so no obekọ akọ dem na mra no so atimi ene wo ade no so nsem wo ka ye bi enie yewo abanjume bi a friend auditor general ono na obo abanhu esika nkonta na fibia e report ko parliament na debia obetia abansika 15 billion ayira 13 billion ayira afibia enti yaye adwen se omo wi abansika sa no se eba any Chief Justice Bekasa na we be court separate court ama auditor general wa obewi abansika bia sa court no e ho ne de wo beka koduna no akwa kwaje wa soke 2016 abra omanpenya akufado o prese obeya manpenyi e no hye nyame bo se nyame na dom no obeya manpenya obesi asori dan ama no ezu eza na obaye o ka kire se onfa abansika enfanye me no ye to onfa nye ono abepe de sika ye konkotia ye sika $58 million anka $58 million anka gwakwa no mwakwa nyina ka yesiesie ne kama
$58 million Akabwakwa North Mo Hospital Tafo Hospital Akaya Pega Amanaya Hospital Kesie Nina Ekaho and Ahochre Abechitre Organ. Yera John Dramani Mahama and Etu Frank Hadiama National Democratic Congress NDC amanyokuo no na wade tuja okopia mu ewe pwemantemu na oton nsempa na namso de sansem nyina etu edwabi na yema me Samira Baumia ya second lady yera Baumia ne ho kani no na maami wonse na nse ye nche no bepie mu wasante mantemu de aprobo hyehye so oton nsempa nti amanfo nyina so ento aba emfama nikunu na omedi mampanyi se de be yo no so baba be ye first lady na waton nsam no wan wakoye na nikunu besi na chi no so bebo mu ja obegina mu nafu amako edunum 15 days and I hear about me abedi ye e wa Ashanti region ha enra do de bawie ye no de bawie no ana na yere se da bi wa nwi obegine nsesa ntu ono so se be si akire abebom saa se de be ya ensam wani wura be ka ye ja wakoye no emfri Ghana for etirim empo enkanka Asante mantama de hye ne se ntu akopie mu e wo offense north na feso atwoma nwabiaja north abato ampesua ne so na woni ade hye wo bi akasa nensam wo ka ye etu mu nkyene mu so mo ntu aba emfama ni wura no enie ende peje mu no fanko nenim tinto to madam no na otuama Dr. Fred Che Asamoah no so ho parliament da sani american no mayezo ngoni beide bonem se bodem Dr. Baumia Haja Samira moso mwasmame se muni aba mbe jumaden enfamamo na me here smart for papa me dia de pade bebre no se nkran na mewo Akoma wa hadie enso meten nkran inti no obi aba constituency bi obi aba fe hagia ye hiase enso mo MP na oba no oyemi aba ma prekope inti ni amohia bi ano mo fansma no meje adepa enfambrem and say Imam Kasano. Imam said me and Akoma. I said me they mean nature because no be so me and I watch that they are found. And they say full any baba until Imam present the post cause Imam Matilde Fanisa so the baba majority on Sunday full be amen. Yama me Samira Baumia eno no yama pa Alhaji Baumia ane ho kani no na yankwa yanim na yanwie nsam no anyina na wahu se yewra John Dramani Mahama de se de osobu a wusi obetwa wone na mu ano so kansam no ane ade asa na wachire mu se kokko sector no MPP amanyeko ibaye no wa mu ato na jeje mu pa waso de toto ne penso a o na ne manyina akoyie panso na edi ane ehu wo se abanwe emfa kokko akuafo hu sei eno aka hu bia makoko akuaye no enye de enya nika biem ewo omanyi emo Abraham disi wo ho na kokko akuafo enya enije ye ma mo fertilizer free ye ma mo ndro free oti okoko na ode kwa eho anye etua oka ne ade bonus aka ho ene so de kokko ejuma no egu hwe ejuma abaye ejuma e friend produced by company ansa na mefi akonya no so produced by company kwa eto Ghana kokoi 30% omo na torturing echo abon echo shipping and so besame say produced by company wa agu bosom dunie yentimi ntua workers ka omo de kama bank abetwetwe omo trucks ni omo bibia akọ eche say bibia ye de mo omo bia omo etimi ahwe so na yese osono ne dabre di krom osono ne dabre ni krom na na menka se bebre if say yina yenimnia eda yenim ya yafamu no efie wotwe e wo se yenya ababi efrim na yedisia se 7 November ye kwoto abai e wo se ye kai se enye obia oba be hye bo akese ena otimi bekura oman e ma ye hotoy e benifo se enye bibia ye shine ena yesika bibia asai e wo Ghana ha Yera John Dramani Mahama etu Franka ediama National Democratic Congress NDC ama nyokuo no ebusuya yemfa kase ni nyina nsi na cash out ni gusu ekoso ne sent ye atwabi Tony sorry ya wa chesika nya asem ketwa wo dial *439#
MTN na Fatalisa for no Monfay star 439 hash na wafa option 6 no ebeba se Akoma FM wo no so a no abusa wo se dodo say na apese woto na kubia ya 5 Ghana cedis national song se dodo no a woto no na o chances of winning so no ekọ nanim ne senti ya na won so watwa bi na national song se Ghana Akoma se joint na se wo cha bi ho san so na Akoma mretoni best echebi na pepe mo nso de awie ewo sports no eso na nyankopon ya adom a bronya bosum ye di animu yi ne de to so edunkono e na afa aduonu nan ye kọ eye Kumasi Central Prisons ye firi wonu me be commercial prisons ne senti ye ka kire mo se ye sremo ketu abia nsakase bia so no so de wo don sem e no de ma de bebe bia ye beje na ya da wase amanfo ahyase de ba ye si twedi ampo nyankopon won hyirehire mu nyina mako enti wo so fa de bra na beji nhyira no ebi de owo bia ade bia di kɔ nipadua mu ye bia no wo de ba ye beje ensa no odin e na afa energy drinks na ye ngie de aka bia ye je ne ye de ho aseda no e de amaw ne asrem paibon so e de aka ho amaw opese wo ye ni sika so anu so akonya wo ho wo ti betimi dia fa number yi so sa so na wo niam na pese ye beje anu so frɛ ye ne a ye beba beje e ye 0530 507849 0530507849 edi ebeba no eye Akoma FM ti ya na wa hye ne so e de amaye game park pick one nso busua e kwaso aye twabi na nya twanko ade a wo bedi wo fa mobile phone no network bia so obe dial star 946 hash star 946 hash networks ni nyina so na watimi atwa we National Lottery Authority mpanyifo ensa ehya se wo se yanka nto se wunya mfihie du nwatwede a mentwa bi wutwa so a na udi nyansa ato ho ebusia kase ni nyina ye de aba na wieye yemfa seda ema ni sum aboafo Beaches Field Gabra